tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 31. märtsil. Tallinn plaanib taas massvaktsineerimist. Homme avatakse lisaks digiregistreerimisele ka telefoniliinid. Sodi ja praht on lumelt välja sulanud ning nüüd teeb taldadele valu graniitkild. Tallinn ongi alustanud puhtaks küürimisega Tallinna tänavaid. Neile teistel teemadel kohe lähemalt. Nädalavahetusel saab Tallinnas kaitsesüsti 7100 inimest. Selleks luuakse Sõles spordikeskusesse ja Tondiraba jäähalli vaktsineerimiskeskused. Inimesed peavad ikkagi varuma vaktsineerimisele tulles ajaks vähemalt pool tundi. Üks pikemajalisi teatrijuhte Raivo Põldma lahkub ametist koos Linnateatri peanäitejuhi Elmo Nüganeniga. Asemele oodatakse uut jõulist tandemit. Kui see Linnateater on üks suur laev, et siis me võib-olla, ma räägin kogu kollektiivi eest, kui ma ütlen, et me ootame, et see uus juhtide meeskond võib-olla täpsustaks ja korrigeeriks meie sõidusuunda ja lükkaks värsket hoogu sisse. Käimas olev kevadine linnatänavate koristus kestab veel kuni mai lõpuni. Kõik linnaelanikud, enne kõike siinsed autojuhid, saavad ka ise kaasa aidata sellele, et tolmu ja prahti linnast kiiremini välja saada. Me oleme kokku korjanud umbes 72% kergliiklusteedelt ja kõnniteedelt neid kivikesi. Nädalavahetusega soovitakse Tallinnas vaktsineerida kahes suures spordikeskuses 7100 inimest. Mass vaktsineeritakse Tondiraba ja Sõle spordikeskustes. Kaitsesüsti saavad 65-aastased ja vanemad. Tondiraba punkt tegutseb laupäeval ja pühapäeval, Sõle sellele lisaks ka reedel. Sõle spordikeskuse korvpalli väljakust suurem osa läheb vaktsineerimise ajal kasutusse. See parkett loomulikult kaetakse ja siia ehitatakse vastavad vaktsineerimisboksid. Sõle spordikeskuses soovitakse kolmel päeval kaitsesüstida kokku 3900 inimest. Selleks, et vaktsineerimine sujuks, on Tallinna linnast sadakond vabatahtliku lubanud appi tulla. Lisaks on kohale tulemas ka mupo. Vaktsineeritavad siis peaksid tulema maja tagant sisse. Suunavõitadega tehakse, lahendatakse asja ära, et inimesed suunatakse õigesse kohta, samamoodi tulevad vabatahtlikud ju appi. Sõles teevad süsti Confido meditsiinikeskuse tohtrid, Tondirabal meedikumi töötajad. Tallinn omalt poolt jätab vaktsineerimise ajaks nendes piirkondades ühistranspordi sõitma tööpäeva graafiku alusel. Kuna me seda protsessi oleme ette valmistunud juba varem, siis kõik Tallinna suured saalid olid üle vaadatud. Ja just sellepärast me saame öelda, et täna vajadusel me oleme valmis avada ka 6 keskust, mis vastaksid nõuetele ja kuhu Tallinn saaks ka vajaliku ressurssi pakkuda. Lisaks digiregistreerimisele luuakse 2 telefoni, mis hakkavad homsest kõnesid vastu võtma. 600775 on eestikeelne ja 600774 venekeelne. Mõlemad telefonid töötavad homsest alates nädala lõpuni. Kõik inimesed juba täna praegu saavad ennast registreerida üleriigilises digiregistratooris, aga me oleme lisaks leidnud on ju ka võimaluse kasutada paralleelselt registratuuri. Nädalavahetusel tehtavad kaitsesüstid on pärit AstraZenecalt. Juba nädal aega on Tallinna linnatänavatelt kevadist prahti ja tolmu koristatud. Tööd kestavad veel aprilliku lõpuni, kuid selleks, et tänavad saaksid täielikult puhtaks ning tolm linnast välja aetud, saavad ka siinsed elanikud üht-teist ära teha. Nädala eest algas Tallinna tänavatel kevadine koristushooaeg. Nagu traditsiooniks on saanud, alustati esmalt kõnni- ja kergliiklusteede puhastamisega, et aktiivsemad rullitajad, ratturid ja tõuksijuhid saaks juba liikuma. Me oleme kokku korjanud umbes 72% kergliiklusteedelt ja kõnniteedelt neid kivikesi. Ja siis, kui ilmastik lubab, mõnes kohas on veel jää, tänavarenslites alustame ka juba oleme ka alustanud tänavate puhastamist siis talve mustusest. Graniitsõelmeid on linna tänavatelt nüüdseks koristatud 945 tonni jagu ning olmejätmeid 20 tonni jagu. Aprilli keskel alustatakse ka suurema tänava pesuga. Kõik kevadkoristustööd peavad linnas olema tehtud hiljemalt 1. maiks. Nii kaua kui naastrehvidega sõidetakse, nii kaua tolmu juurde toodetakse ja
ja lõplikku tulemust saavutada ei ole võimalik. Et selles mõttes võiks juba naastreffide vahetamise peale mõtlema hakata küll. Mupo on viimasel nädalal pidanud pidevalt korrale kutsuma neid inimesi, kes on otsustanud tolmu ja killustiku hakata eemaldama lehepuhuriga. Praegu ongi päris mitmeid teateid tulnud nendest, kes lehepuhuritega lasevad oma kõnniteede sodi siis kas siis linnamaale või lihtsalt taevasse ja vaatavad, et kuhu see siis maha pudeneb. Ja võib-olla kolmas suurem mure ongi ka jäänud linnatänavatele jäetud siis sõidukid, mis väga ei liigu. Et sealt ei ole võimalik tegelikult koristustöid siis efektiivselt läbi viia. Nende sõidukite omanikud peavad koristama oma sõidukite aluse ja ümbruse ühe meetri raadiuses. Et tolm linnast veelgi kiiremini välja saada, on soovitatav kõigil sõiduki omanikel teha oma sõidukile põhjapesu. Tallinna linnateatri jaoks on 2021. aasta tõeline muutuste aasta. Lisaks vanalinna teatri kompleksi uuenemisele ning veebruaris ametist lahkunud peakunstnik Kristjan Suitsile lahkuvad teatri hooaja lõpus ametikohalt ka peanäitejuht Elmo Nüganen ning direktor Raivo Põldma. Kuni 9. aprillini on avatud konkurss Tallinna linnateatri direktori ametikohale. Tallinna Kultuuri- ja Spordiamet kuulutas välja avaliku konkurssi Tallinna Linnateatri direktori ametikohale. Me ootame uuelt juhilt kõige rohkem sellel keerulisel ajal praegu, et ta juhiks selle teatri ehituse lõpuni ja et ta juhiks ka teatri tegevuse edukalt lõpuni selles praeguses ajutises mängupaigas Salme kultuurikeskuses. Seoses käimas oleva teatri uuenemisega teatas praegune direktor Raivo Põldma, et on otsustanud uueks ametiajaks välja kuulutatud konkurssil mitte osaleda ning plaanib lõpetada oma töö linnateatris hooaja lõpus sarnaselt teatri peanäitejuhile Elmo Nüganenile. Hästi oluline on meeles pidada, et selle uue direktori kõige esimene ja kõige tähtsam tööülesanne on leida enda kõrvale linnateatri uus loominguline juht ehk peanäitejuht. Ja ma arvan, et kõige ideaalsem asi, mis linnateatril jaoks juhtuda võib, oleks see, et see uus loominguline meeskond, see juhtide tandem, et see oleks sama suurt energiat, loomingulikst põlemist ja teha tahtmist täis, kui olid peaaegu 30 aastat tagasi Raivo ja Elmo. Konkurssil osalemiseks tuleb esitada motiveeritud avaldus, CV ja tegevuskava teemal linnateatri arengusuunad aastani 2026. Kui see linnateater on üks suur laev, et siis me võib-olla, ma arvan, ma räägin kogu kollektiivi eest, kui ma ütlen, et me ootame, et see uus juhtide meeskond võib-olla täpsustaks ja korrigeeriks meie sõidusuunda ja lükkaks värsket hoogu sisse, aga et ta ei pööraks seda suurt laeva 180 graadi teises sõidusuunas. Esimesest aprillist algavad Vilde tee 101 kinnistul lammutustööd, et seejärel ehitada sinna uus Rimi supermarket. Endises Olnoki keskuse restorani hoone kaupluse ja avaturu järgi on nime saanud kogu piirkond. Ümberkaudsed elanikud on aastaid oodanud kaasaegse keskuse valmimist. Seoses lammutus- ja ehitustöödega suletakse läbikäik endise kaupluse ja turu vahelt ning jalakäijate liikumisteed muutuvad, mis tähistatakse nooltega. Solnoki trolli ja bussipeatus asukoht ei muutu. Lapsi autoga lasteaeda toovatele ja järgitulevatele vanematele rajatakse ajutine parkla, mis on näidatud skeemil. Uue supermarketi teljaks on Rimi Eesti Food AS. Hoone on projekteeritud ja ehituse peatöövõtja on Nordecom Beton OÜ. Uue Rimi supermarketi avamine on kavandatud 2022. aasta algusesse. Soojemate ilmade saabudes tekib rohkem ka neid, kes soovivad parkides ja rohealadel aega veeta. Aga alati ei ole see aja veetmine kooskõlas seadusega. Nõmme linna on saa võtab selleks puhuks appi turvatöötajad, kes hakkavad korda jälgima. Nõmme linnaosa valitsus on koostöös turvafirmaga Viking Security koordistanud kohad linnaosas, kus hakatakse alates 15. maist avaliku korra eeskirjade täitmist regulaarselt kontrollima. Põhiliselt on need pargid, rohealad ning teised populaarsed puhkepaigad. Meil on kokku lepitud linnaosaga, et meil on seal ligemale paarkümmend kohta, millised on aegade jooksul siis, kus on sellised kogunemised, kus need nimetatud probleemsed kohad on või kus võivad ka tekkida mingisugused situatsioonid. Need on meil välja vaadatud ja see on meil nagu selles patrullringkäigus on nad sees.
et mida me siis kas siis kord päevas või tihedamalt või mõnes kohas natuke harvemalt käime nagu külastamas. Turvafirma patrullide kohalolu eesmärk on pigem just ennetada erinevaid korrarikkumisi ning sisendada Nõmme elanike seas turvatunnet. Situatsioonid, mis võivad vabas õhus tekkida, on aga seinas seina. Üldiselt on ikkagi, et kas on siis selline kogulemine, mitte see veelkord ei tähenda, et inimesed ei või üldse kokku tulla, aga mida, no aga kas on siis seal palju joobes inimene, kuskil magab, kuskil on näha, et olukord on selline, kus võib-olla turvatöötaja peaks sekkuma, vähemalt küsima, mis te siin teete, kui on tegemist alajalistega, võib-olla õhtusel ajal veelkord tõin näitad, et võib-olla mõnikord on mingi kord, midagi prügikast kuskil ümber lükatud, mingisugune klaas on katki tehtud, mida igales. Meie jaoks on oluline see, et turvafirmat kaasates me ennetame seda, et juhuks kui peaks keegi vandaalitsema, juhuks kui kevad ja suve perioodil ilusate ilmadega pargipingil hõivavad koha alkoholi tarvitavad isikud, siis meil on olemas veel üks võimalus lisaks politseile, Tallinna munitsipaalpolitseile, ka turvafirma, kelle poole pöörduda. Turvatöötajad võib Nõmmel patrullimas näha 15. oktoobrini. Sellel nädalal on öösel oodata miinuskraade ja päeval plusskraade, kuid õhutemperatuur veel 10 kraadini ei jõua. Ööl vastu homset on pilves selgimistega ilm. Võib sadada vihma ja tekkida udu. Puhub loode ja läänetuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 to +1 kraad. Homme päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub loode ja läänetuul 3-8 meetrit sekundis. Sooja tuleb 5-7 kraadi. Ööl vastu reedet on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Reedel on pilves selgimistega ilm ja sajab vihma. Sooja tuleb 4-6 kraadi. Laupäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm ning võib sadada vähest lund või lörtsi. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Laupäevapäeval on vahelduva pilvisusega ja peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb 3-5 sooja kraadi vahele. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Uute pealinna teemadega oleme taas teies homme õhtul kell 18.45. Ilusat õhtut ja kohtume homme!